بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера суннат хьахор ду вай. 347-гӀа ду хӀара. سنة غض البصر. Шен бӀаьрг буй, и ларбар, и суннат хилар. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху: حرم الله الفواحش كلها бах. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى ирча а долуш долу, хьарам долу хӀумаш, уьш дерриге а хьарам дина боху. قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. قل, ахь дӀаала боху, баккъалла шен Дала хьарам дина шуна الفواحش, фахьиша дерг, шен балхехь долу ирча, чемза долуш долу хӀума дуй. Эцунах олу иза, эцу юккъе догӀуш долу, Дала хьарам дина долуш долу, Ӏесаллехь долуш долу хӀумаш ду уьш дерриге а. ما ظهر منها وما بطن. Царах гуш дерг а, къайлаха дерг а, ша дерриге а иза хьарам дина ду боху вайна. وحرم боху, كذلك الطرق المؤدية لها. Эцу хьарам долчу хӀуманна хьо тӀевуьгур волуш долу некъаш дуй, и некъаш хьарам дина боху Дала. Цундела пайхамар суннатехь дара хьуна боху, صلى الله عليه وسلم, غض البصر, бӀаьрг ларбар. ХӀунда аьлча оцо и хьажарал тӀехь хила йиш йолуш долу, кхин ирча долуш долу хӀумашна тӀе хийла адам цунна тӀе дуьгу дела. بل جعل الله боху غض البصر حقا للمسلم والمسلمة. И ахь бӀаьрг ларбан безар бусулба стагана, бусулба зудчунна догӀуш хьакъ дина цунах боху. Ай, хьо декхар веш ву, эцу бусулба стагана, оцу бусулба зудчунна хьалха и хьайн бӀаьрг ларбан хьо декхар веш ву боху. Абу СаӀидин ал-Худрийс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: إياكم والجلوس بالطرقات. Шу Дала лардойла некъашкахь охьахийшина Ӏарх аьлла. Некъаш дуй, арахь дуьйна, охьа а хиъна, нах, адамаш дӀасалелачу меттехь охьа а хиъна, Ӏарх ларлолаш боху хӀума ду-кх إياكم боху. فقالوا, цара элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. ХӀай Делан элча, и тхан охьахийшарш, и тхан мажлисаш ю, и тхо кӀетӀахь, кхечахь, лулахь, кулахь, я урамашкахь охьа а хевшина, тхайн дистхуьлуш охьа ца хевшаш, иштта и ца долуш хьелаш ду-кх тхоьгахь, элира цара боху. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху, عليه الصلاة والسلام: إذا أبيتم إلا المجلس, нагахь шаьш охьа ца хевшаш Ӏийр долуш дацахь, فأعطوا الطريق حقه, аьлла цо. Оцу некъан хьакъ дӀалолаш аьлла, цуьнан хьакъ кхочушделаш аьлла. ТӀаккха асхьабаша элира боху: ХӀун ду те оцу некъан хьакъ, я Расулаллах, аьлла. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира тӀаккха: غض البصر, ахь хьайн бӀаьрг ларбар. Ай, и ларбар, уггар хьалха дӀасалелаш болу хийра зударий буй, хьан чуьра зуда йоцург, масалан, кхечу зударшка хьежар. Оцу юккъе кхин хӀун догӀу хьуна аьлча, цаьрга хьежарел совнаха, наха лелош долу хӀумане хьежар дуй. Масалан, цхьаъ дуьйна вогӀуш ву, цхьа хӀума эца а эцна, шен цӀа вогӀуш новкъахь ву иза. ТӀаккха оцуьнан тӀехь цо хӀун леладо а хьоьжуш, цуьнгахь ерг хӀун ю а хьоьжуш, юха цуьнах лаьцна къамелаш а деш, дийца а дуьйцуш, иза дуьйна, цуьнах лаьцна уже эладитанаш а дуьйцуш тӀаккха, хабарш а дуьйцуш, кхидерг а дуьйцуш, оцу кепара нахана тӀехь терго еш леларех ларвала везаш ву стаг. وكف الأذى, хьайгара долуш долу зе дуй, и юхатохар ахь, ай ца далийтар хьайгара. Хьайгара зе даларх хьо ларвалар дуй, иза цу юккъе догӀу аьлла. И стенца ду хьуна аьлча, дера ду, хьан меттаций долу зе, ай, и тӀех дӀавоьдуш, схьавоьдуш вогӀуш волу стаг хилийла, зуда хилийла бен дац, оцарна хьо лер, например. ТӀаккха я церан хьокъехь ахь дуьйна цхьа эладита дийцар, я гӀийбат дар, я и церан хьокъехь хьайна уллехь болчаьрга дийцина ца Ӏаш, кхин тӀех волчуьнга, масалан, дуьйна цхьа мотт эладита хьахийна, и дӀавахийтар. И эладита а, цо дӀа а вахана, и кхидӀа цо дуьйна даржа а деш, масалан. ТӀаккха я вогӀуш цхьа стаг валахь, жима хилийла, воккха хилийла бен дац, я зуда хилийла иза дуьйна, ахь хьайн куьйгаций, я хьайн когаций, дехьа-сехьа лелаш волчу стагана хьайх зе далийтар, я хьайн дегӀаций, Ахь зе далийтар дӀаса лелаш волчу стагана, шу дуккха гулделла хиларций, аша оцу нахана дӀасабоьлхуш болчарна некъ гатбарций, и нах лартӀахь дӀасабаха а ца буьтуш, оцу кепара ша дерриге долу аза бохуш долу, зе долуш долу, вред олуш долу хӀума дуй, хьайгара цхьанне агӀора ца далийтар, изий оцу некъан хьокъах ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ورد السلام, салам юхадалар. Хьо хиъна Ӏаш валахь, вогӀуш волчо хьоьга салам далар хьалхе ду, цо хьайга салам делча, и салам ахь цуьнгара хьаэцар. والأمر بالمعروف, дика хӀуманций омра дар. Ай, вогӀуш волчуьнга, нагахь цуьнга цхьа омра дан дезаш хӀума далахь диканца, и ахь алар, والنهي عن المنكر, вочу хӀуманах а вухатохар а. Ай, хьуна вогӀуш, масалан, хьо хиъна Ӏаш волуш, цхьаъ дуьйхьна ца догӀург деш нагахь, масалан, валахь, и санначуьнга дуьйхьна хьайн ала таро, ницкъ, гӀоро кхочур долуш хьал хилча, муххале а, оцу стаге, цо деш долу вонах и вухакхетарца, цуьнан само ярий, и вухатохарий, цуьнга и омра дар, цуьнах вухакхета аьлла, дехкар ду-кх иза. И дагардина долуш долу и хӀумаш оцу некъан хьакъах ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха муаллифо боху кхидӀа: فمعنى هذا, боху, оцун маьӀна хӀун ду аьлча, вай хьадалийна долчу оцу хьадисах: أنه إذا نظر مسلم نظرة, боху, حراما فإنه يكون قد وقع في حق أخيه أو أخته. Ткъа дуьйхьна хьо хьарам долуш долу хьажарций хьо хьаьжчи, эцу хьайн хьажарций хьо хьокъала вужу хьуна боху. Хьайн бусулба вешина, хьайн бусулба йишина а. وسيؤخذ منه, боху, هذا الحق يوم القيامة. Къематденахь хьоьгара и хьакъ хьаоьцур ду хьуна боху, шайна цуьнан дуьхьал догӀург, иза хьаоьцур ду хьуна боху хьоьгара. وإذا كان, боху, بصر المسلم يقع أحيانا دون قصد. Нагахь бусулба стаг, масалан, иштта арахь хиъна Ӏаш волчунна, цуьнан хьажар Ӏалашо йоцуш, иштта нисделла хьажар цуьнан хиллехь, масалан, على محرم, хьарам долу хӀума цунна, масалан, гинехь оцу кепара, فإن الله يتجاوز, боху, عن النظرة الأولى الفجائية. Хьуна дуьххьара гуш долчу хӀуманах АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьуна гечдеш ду боху. Хьуна цунах къа хуьлуш дац, хьуна иштта хьо хьажа Ӏалашо йоцуш, хьажа а хьаьжна хьуна гина долу хӀуманна. Амма и хьарам маца хуьлу хьуна аьлчи, хьо цкъа хьажа а хьаьжна, масалан, иштта дӀа а вирзина, юха шозлагӀа хьо цуьнга хьаьжчи, тӀаккха хьарам хуьлуш ду вайна иза. Я и хьажа а хьаьжна га а гина, делахь и хьайна гинарг татайна, оцунна тӀера бӀаьрг дӀа а ца боккхуш, хьоьжуш Ӏар дуй? Иза а къилахь хуьлуш ду. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نظر الفجاءة. Оцу Джарирс боху, ша Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира, цӀеххьана гуш долчунна, цуьнах хӀун ду аьлла, мегаш, ца мегаш, хьарам, хьанал хилар. فأمرني, боху, أن أصرف بصري. ТӀаккха Элчано шега омра дира боху, хьайн бӀаьрса дӀадерзаделахь аьлла. Эцу хьайна гинчунах дӀадаккхалахь, дӀахьовзаделахь, дӀадерзаделахь кхечу агӀор аьлла, омра дира шега боху. Бурайдас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира لعلي, Ӏали ибн Аби ТӀалиб вуй, Ӏела вуй, цуьнан шиша, Дела реза хуьлда цунна. يا علي, элира боху, хӀай Ӏали, لا تتبع النظرة النظرة. Хьайна цкъа хьаьжна гина долу хӀуманна тӀаьхьа юха хьежарш ма делахь, элира боху, юха-юха ма хьежалахь аьлла. فإن لك الأولى وليست لك الآخرة. Дуьххьарлерниг хьуна ду хьуна, хьуна дуьххьаргара хьуна ду, ай хьуна къа дац цунах бохург ду иза. وليست لك الآخرة. Амма цул тӀаьхьа дерг, шолгӀа дерг, иза хьуна дац хьуна, ай, маьӀна ду хьуна аьлча, тӀаккха хьуна дуьхьал хуьлуш ду хьуна и бохург ду иза, ай, цунах хьоьх къахьаьрча бохург ду-кх иза. И суннат ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀуно коьртий долуш, божаршна хилла а ца Ӏаш, зударшна догӀуш ду и боху. Зударшна, божаршна церан юкъахь цхьаьна тӀехь ду царна и боху, и суннат. Дала Къуръан чохь элира боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». قل, ахьа ала, للمؤمنين, муъмин болчу нахе, يغضوا من أبصارهم, шайн бӀаьрсарш ларде аьлла. Гъадд бохуш дерг иштта притуплять взор олу цунах, оьрсаша дегӀана. Хьайн бӀаьрса лардар эр ду-кх вай цунах нохчийн маттахь. Иштта бӀаьргаш дӀачӀагӀар дац иза, бӀаьрса лардар. Ай, бӀаьргаш дӀачӀаьхча хьо цхьа дӀакхета а тарло, охьавожа а тарло, кхидерг хила тарло. Амма лардар бохург хӀун ду аьлча, там боцург гинчул тӀаьхьа цунах дӀаверзар ду и лууш дерг. Цуьнан кица далийча, масалан, стенах тера хир ду аьлча, хьо цхьа хьайн новкъахь вогӀуш волуш, масалан, я цхьа дитт ги хьуна, я цхьа богӀам ги хьуна, я цхьа тӀехдаьлла дӀадоьдуш бежан ги хьуна, масалан, хьо эцу богӀаме, дитте а дуьйна, я эцу бежана тӀаьхьа хьоьжуш ма ца Ӏай, я юха-юха хьоьжуш ма ца Ӏай цуьнга, цунах дӀаверза хьо, тергал а ца деш, Ӏаддуьту ахьа. И санна Ӏаддита деза бохург ду иза. Иштта зударша божаршка и алар санна, Дала оцу аятехь кхидӀа аьлла: «وقل للمؤمنات», Суратун-Нур чохь ду хӀара: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». Ахьа ала, للمؤمنات, муъмин болуш болу зударий буй, оцаьрга, يغضضن من أبصارهن, цара шайн бӀаьрсаш лардойла, ай, оцу зударша, божарша лардан дезаш дерг хӀун ду аьлча, вовшийн долуш долу Ӏоврате хьежар, иза дихкина ду, хьежа мегар доцуш, юха-юха хьежа хӀетте а мегар доцуш. «فليحرص المسلمون», боху, «والمسلمات على هذه العفة». И санна долу хӀума лардеш хилийла бусулба болу зударий, божарий а, тӀаккха шайн бӀаьргаш цара ларадойла, «وليعلم», боху, «كل مؤمن أن الله سائله عن ذلك». Бусулба стагана хаа а хаийла боху, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шега иза хоттург хилар, хӀунда аьлча Къуръан чохь АллахӀ Дала аьлла, баккъалла, лерг хазар, бӀаьрсагар, дог, «كل أولئك», уьш дерриге а, «كان عنه مسؤولا». Цаьрга хоттур долуш ду хьуна, жоп лур долуш ду. Ибнул Къаййимас аьлла, Дела реза хила цунна, лайна зене дац боху. Цо шен бӀаьрса дӀахецарел цуьнан зене долуша хӀума дац боху лайна, хӀунда аьлча оцу балхо цуьнна, цуьнан Далла юккъахь йолуш йолу меттиг юй, иза хер йоккхуша, гена йоккхуш йолун дела. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.